Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih di Temen Main Channel. Kali ini gue lagi membahas masalah odol lagi, obrolan masa jadul. Kali ini ada narasumber yang bener-bener dibilang tuh Gang Buaya nyawanya banyak, bos. Bener. Pernah lolos dari maut apa aja, bener. Sampai dibacok juga, sampai sekarang lolos. Ini istilahnya kalau dibilang legend kagak, karena dia masih ada di Gang Buaya. Pokoknya serem deh orangnya deh. Kalau lo mau tahu terus ceritanya di masa lalunya kayak gimana, kita langsung aja kali ya teman main channel ya, biar penasaran siapa yang nggak kenal dia nih kan, Bang Dewa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai. Biar nggak selek kita ya. Oh gitu ya, Pak. Ini. Oh, ulang. Kalau masih muda begini. Oh, biar terbang gitu Ya, kali ya. begini. Kalau yang ngondek begini nih. Oh, oke. Iya. Nih teman main channel, nih Bang Dewa, orang Gang Buaya. Namanya kan serem kan, dari namanya aja udah jelas kan, Bang Dewa kan. Sibukan sekarang apa ini Bang Dewa? Kerja. Kerja ya, Iya, sehari-hari masih kerja, tetap kerja, kerja. ya. Nganggur enggak dah ya? Jangan dong. Iya loh, karena prinsip laki-laki itu bekerja. Laki-laki ya. pondasi, men. Pondasi. Imam. Imam. Catet. Laki-laki Pondasi. pondasi gitu teman main channel. Jadi laki-laki itu adalah pondasi kalau menurut Bang Dewa. Bang Dewa ada beberapa pertanyaan nih dari teman main channel, mungkin mau tahu masa lalunya Bang Dewa nih. Aduh. Seperti apa? Ya kan? Berantakan. Berantakan kayak puzzle. Hancur. Kayak puzzle belum diurus-urus tuh Kayak puzzle. belakang warteg, dapur warteg berantakan. Hancur-hancuran dah. Aduh. Bang Dewa, tinggal sekarang masih di Gang Buaya apa udah pindah nih? Gang Buaya sekedar ya, pasti tiap hari ke Gang Buaya. Emang hari-harinya di sini. Oh dulu karena emang main di sini nih ya. Tiap hari di sini. Emang udah tapi lahir di sini tinggalnya, sih, tapi tinggalnya di Gang Mes, mertua. Kadang ke Mampang, ke Gang Mes. Oh gitu. Mampang siapa itu, Bang? Mampang kita ngontrak. Oh, ngontrak, tapi rutinitas Gang Buaya ya. Iya. Rutinitas yang penting karena di zaman kecil emang di sini. Bang Hari-hari Dewa, ya. masih di sini. Gang Buaya. Ya kan sini kan nama kakek aneh semua gang-gangnya. Gang-gangnya Iya. bener. Berarti Gang Buaya tuh tempat tongkrongannya Bang Dewa teman main channel. Karena dia emang dari kecil lahir di sini ya Bang Dewa. Hari-hari juga di sini. Hari-hari juga di sini. nih, Gang Buaya. Di Gang Buaya. Jadi mau kemana dia pergi pasti bakal balik ke Gang Buaya. Pasti. Ya, karena kenangan banyak di Gang Buaya gitu That's teman right, main that's right, channel. that's right. Menurut Bang Dewa nih, ya kan selama hidup di Gang Buaya enak gak Bang kira-kira? Ceritain aja. Kalau diungkapin kata-kata gokil. Gokil ya. Gokilnya dari apa itu, Bang? Dari gua kecil sampai sekarang serem, Bro. Seremnya Gila. karena apa? Disetanin banyak Banyak Bukan, setannya gue apa-apa kecil yang tua-tuanya udah pada gimana-gimana. Oh, iya. Emang tua-tuanya udah gila semua. Oh di Gang Buaya emang dari dulu emang orang tuanya udah gila. Gila-gila semua. semua. Pergaulan gitu ya, pergaulan ya. Bukan gila karena fisik ya. Bukan. Bukan Emang otaknya. gila-gila dah. Bukan otaknya gila ya. Kalau buat nyawa ya nyawa kucing dibilang dah. Oh, iya, Ah. banyak nyawa kucing. Abang-abang kita tuh ya. Buh, serem. Jadi gimana itu ceritanya? Ya mau nggak mau nular dah. Nular, berarti emang Bang Dewa ini dari kecil udah ngikut sama yang tua ya? Nah, mainnya sama yang tua. Sama yang tua, bener. Ah. Walaupun yang penting kita main sama tua kita tahu dah tuh, Nah. ya kan namanya sopan santun. Nah. Karena ntar pasti bakal ada regenerasi, kita bakal jadi tua lagi kan. Mungkin intinya ambil baiknya ya, buruknya buang gitu ya, Bang ya. Bukan. Bukan, dia buduk juga diambil. Oh. Iya, benar. Biar ngerasain juga, biar ngerasain. Enggak, Biar enggak ngerasain. gini loh. Kita kecil ya kan. Nah, yang tua juga harus ada adatnya. Iya Kecil. benar. Bener dong. Karena yang tua juga bisa kurang ajar sama yang Nah, kecil. Benar. Iya benar. harus ada adatnya. Bener, Wah, dia gede, gue kecil, gue takut dulu dah. Iya. Iya kan? Bener. Sepantaran, gue babat lontar. Iya. Oh, bener. Begitu kan ceritanya. Iya, karena ada generasi ya. Ada Ntar gue tua generasi. nggak punya tenaga, dia masuk yang Nah. lebih tua, kita habisin Nah, bisa. bener. Bener gitu. Jadi Bang Robek gitu jadi. Bang Robek udah kenal Bang Dewa kan sebelumnya ya. Oh, udah, Tahu lah udah dia. apal. Santero dunia tahu, sampai alien kenal. Iya, alien kenal. Alien. Pluto, planet mana? Planet. Mars. Sama Pluto. Bang Dewa, kita Iya. mau tahu nih nama asli Bang Dewa tuh siapa? Ahmad Reza Fatoni. Ahmad Reza Fahtoni itu Keren teman ya. main channel. Namanya keren. Tapi nggak ada yang Panggilannya. kenal. Tapi nggak ada yang kenal. Jadi- nama dia nggak ada yang kenal. Di Nama karet asli, nama kenalnya? asli nggak kenal. Udah nggak ada yang kenal dah. Kecuali teman SD, Ah. SMP. Udah. Bener-bener. Pokoknya yang satu kelas dah tuh kenalnya Iya, dah tuh ya. kenal dah. Tapi kalau selainnya udah panggilnya Dewa. Bang Dewa. Jadi Ya, gitu. ya. Temen namanya aslinya sih bagus, tapi tadi Ahmad Ahmad, Reza Fatoni. Reza Fatoni. Kalau dipanggil Bang Reza aja udah bagus. Tambah bagus lagi Bang Dewa. Ya kan? Kok bisa dipanggil Bang Dewa tuh kenapa ya, Bang Dewa? Nih, Siapa yang julukin yang namanya Bang Dewa tuh siapa? Orangnya masih kenal ya kira-kira? Ada. Boleh dong ceritain. Ada. Iya. Kita orang dulu di 38 paling yang berani dah. SMP 38 negeri. Ah, Gang Buaya. iya. Kita paling Sebelah berani. dah nih. Ah, Iya. paling berani dah. Angkatan ente dah tuh ya. Ah, di masanya lah, Iya, di ya masanya. kan. Kita nggak pernah namanya main sama yang brengos-brengos. Nggak pernah. Mainnya main tolol-tolol. Biar Biar kelihatan bisa brengos ditololin ya. gitu. Bukan bisa Biar kelihatan ditololin. brengosnya. Biar kelihatan brengos. Biar ya. kita bisa lindungin dia. Iya, Oh, betul. Oh, cakep nih. Cakep nih teman main channel. Nah, Lo dia berani, lindungin lo kaum punya lemah. punya nyali gede nih. Cuman lo main yang tolol biar lo bisa lindungin yang orang-orang tolol gitu. Betul. Ya kan? Itu betul Dia lindungin banget. yang lemah. Lagi ditindas, gue temenin Bang Dewa. Kita yang turun. Udah sono. Kan gitu. Mantap. Gila Bang Kan Dewa. teman gue. Sadis, Nah. sadis. Jadi yang julukin tuh nama Bang Dewa siapa ya kira-kira? Ah, ada orangnya tinggalnya di Kebon Kacang. Tinggal Kebon Kacang. Iya. Teman SMP atau teman tongkrongan? SMP. Teman SMP. Nolongin dia. Soib berarti Soib. sekarang jadi soib dah ya. Ah. Nolongin dalam hal apa nih Bang Dewa? Nih, kita nyerang SMP sebelah, negeri juga. Negeri juga. Iya. Oh, tawuran lah istilahnya. Iya. Batik 38 udah ciri khas lah. Iya, biru udah terkenal. tuh, biru putih tuh kalau nggak salah. Kagak, zaman kita nih putih coklat Putih gitu-gitu. coklat. Oh, putih Zaman coklat. Oh, putih. Oh, iya kayak sampul sama dalam buku. Nah, bukan sampul Yasin nih. Bukan. Jangan, ntar yang dipoto ente. Soalnya kan kalau Sampul SMP Yasin. buku Nanti harus buat rapi. kado, ini buat kado, buat kado kondangan. Coklat. Nah, Bener-bener. Terus Bang Dewa, nyerang lah. Abis ke selesai UTS. Selesai nyerang UTS. UTS dulu. Oh, UTS dulu. Pulang lah kita. Yuk, ikut tuh sama yang tim tolol. Sama tim tolol nih. Tolol. Tim tolol, TOLOL. Oh, L, tim tolol. Tolol. Iya. Udahlah, gue jalan lah, gue jalanin. Tas. Gue udah yakin sendiri gue bisa menang lawan satu sekolah. Sendiri. Lawan satu Itu sekolah. ngerasain tuh, Bang ya, ngerasain nih, zaman ente. Ngerasain. Oh. Kalau ada yang bisa ngeliat nih YouTube, pasti dibilang emang bener. Emang bener. Tuh, ya. Dewa nggak ada lawan nih. Dewa. Kalau emang dulu ada yang pernah ngelawan Bang Dewa berarti ente ngerasain dah. Nah, ngerasain. Ya, di zamannya Bang Gimana Dewa. Tahun berapa gurihnya itu Bang gitu. Dewa kira-kira? SMP lupa. Ani kan orangnya pelupa gara-gara. Zaman Oh, gara-gara. Oh, gara-gara. Gara-gara. Kebanyakan. Gue pikir zamannya Firaun Sunat Kebanyakan Bang Dewa mikir udah maksudnya. ada gitu. Enggak, waktu zamannya Monas baru dua batu bata. Oh, Bang Dewa. Bang Dewa tahu Monas zamannya Monas, Monas. baru berdiri dua bata loh. Sejengkal men. Ya iyalah. Terus gimana ceritanya tuh Bang Dewa? Aneh jalanin. Iya. Berlima. Cuman berlima. Tim tolol. Tim Empat orang. Itu Kalau aneh dibilang nggak punya otak, kenapa lo ngajak yang begitu yang tolol-tolol? Nah, tapi lama-lama yang tolol jadi selon akhirnya ya. Bukan. Ke bawah arus. Ah, sekarang gini, aneh samperin deh sekolah aneh deh. Iya. Iya. Dia Sama tim tolol tuh. Iya, dia keluar dari ujian berame-rame. Bang Dewa udah nungguin. Bukan nungguin lagi, jalan dari belakang. Set, gue jalan dari belakang. Heeh. Dihitung 1 2 3. Dia udah gerambolan dah tuh. Udah banyak 1 2 3. Aneh masih santai. Masih santai. 1 2 3. Aneh masih santai. Kagak dikejar dia cuman ngitung. Gue bilang kayak anak Belajar SD. ngitung. 1 2 3 anak SD Belajar juga ngitung bisa kelas kemarin. 1. 1 1 2 3. Anak SD juga bisa. Iya benar. Iya kan benar. Soalnya kan dia baru UTS, baru UTS. Temen aneh udah mencar-mencar nih. Udah mencar-mencar. Ya, buyar dah, ya, buyar dah ya. Ngitung doang. Gua yang balikin dah. Ya kan? Iya. Set, lo mau apa? Set, zaman gue mistar keluar ya. Iya. Oh, Mister. Set, lo mau kemana lo? Gua ratain dah tuh. Tut. Pas gua ratain, keluar lagi anak kelas 2, kelas 3-nya. Ah, seniornya Oh, seniornya dia. lah. Seniornya. Abang-abangan, Iya. kakak kelas. Hello Kitty gue bilang nih. Kenapa gue jadi nyari mati? Dia pakai pita semua gitu Bang Dewa, pakai Enggak, pita. Hello Kitty itu dalam hal nyari mati Oh, nih. Hello Kitty itu iya, nyari Hello mati. Kitty bahasanya. Tampang boleh serem temen main channel ya kan. Cuman hati Hello Kitty emang nih orangnya selon. Makanya dipanggil Bang Dewa. Gang Buaya dari ujung ke ujung teman main channel. Siapa yang nggak kenal Bang Bukan Dewa? bukan Gang Buaya aja. Di luar sampai Depok temen main channel gila gak? Ente ke selatan, Oh. ente ke Tenabang, sebut nama aneh. Kalau nggak kenal, bijinya hilang sebelah. Biji hilang atuh. Nyengser nyengser tuh biji. Terus ceritain lagi tuh. Terus Udah ada tuh. Nah teman aneh ada yang meluk ibu-ibu, ada yang nyebur got, Terus saking ketakutan itu Bang Dewa. ketakutan. Hmm, Tolongin lah, iya. bangun dah lo. Gesper nempel-nempel. Laki udah biasa dong nempel-nempel. Gesper. Betul. Ya, Orang dia namanya keluar dari sekolah nggak mungkin dia bawa mungkin. Barang ya kan. Iya, paling namanya gesper. SMP, gesper lah keluar. Udah deh, gue biasa digebukin sama bokap gue dulu pakai gesper ya kan. Iya, bener. Kalau Makanan tiap hari, makanan nah, tiap hari. Kalau nggak tidur siang digebukin gue sama bokap gue. Nggak tidur siang tuh ya. Iya, udah biasa dah kayak gitu. Udah dah. Gue rapi jahitan dah. Ya kan, gue rapiin terus. Udah deh, cabut dah lu. Dia nongol dari Koramil lagi. Aneh babat sampai ujung, sampai ada yang kecebur di Ciragil. Oh, Koramil yang di Ben Hills ini, Bang Dewa. Nah, Iya. Lanjut dah. Aneh naik, cabut dah. Ti. Panggilin anak-anak. Oh iya, kita ke Sengon. Bonsengon yang ujung sono. Iya, Bang. Yang mau ribut sama lo kampungan PI. Oh gitu. Jadi nih pasukannya manggil anak-anak kampungnya gitu. Iya, yang disegenin di Best John nih, ada dah namanya. Tapi ujung-ujungnya SMA sama, ya kan? SMA sama. Iya, tuh. Wah, gila. Oh, lagi ribut di main jimbot, jangan nggak belagu-belagu dah ya kan. Gue sahabat cepret, gak ada urusan dia mundur ya kan. Gak ada Main jimbot, sebenarnya main jimbot. Gue rasa Ente jimbot-jimbot inget ya yang zaman SD kali, Bang Dewa, yang abis ditarik tuh. Iya, lagi modelnya begitu. 2000, Bang, nambah lagi, Bang, gope, Bang. 5 menit ya kan, begitu modelnya kalau di SD. Bener. Di situ nimbul nama Dewa. Itu yang manggil siapa ya? Dook orangnya almarhum. Oh, udah almarhum. Anak bon kacang. Anak kebon kacang. Timbul jadi di Petamburan sekarang yang namanya Dook. Oh, dia tinggalnya kebon cacang, cuman Nah, enggak, mainnya di kebon kacang, tinggalnya di Petamburan, Oh, main namanya di kebon. Dook. Oh. Nih aneh ngerokok dulu ya, sambilan ngerokok dah ya, aneh. Iya. Biar ngerokok dah, Bang Robert, biar enak juga ngobrol juga ya, Bang Dewa ya. Jadi abis dari situ baru muncul tuh nama Dewa, cuman belum semuanya tahu ya. Udah pada tahu. Anak sekolah lain. Langsung booming dah tuh ya. Oh, nih Booming. Dewa, nih Cepat Dewa, booming. nih. Karena anak 38 nih ribut, kalau nggak ada sekolahan kampungan yang dihajar. Iya. Oh, gitu. Ah, bener, bener. Berarti kalau nggak dapat musuh kampungan nih. Hajar. Mau bapak-bapak Itu mau siapa? kisaran- Hajar. Itu Ajar pokoknya tahun pokoknya. 2000-an masih booming tawuran ya. Masih keren lah ya dia bilangnya. Pinggiran mah masih jauh. Kalau buat daerah masih pusat mah masih kesini-sini mah. Daerah kota, pinggiran cuman baru-baru. Iya bener, Bang Lihat Dewa. nih teman main channel, mukanya ganteng, cuman jadi jagoan. Ya kan sekarang muka jelek jagoan sok tahu. Iya. Entar dikencingin buta lagi kayak dikencingin kodok matanya. Kedok mangkong. Bang Dewa, kalau menurut Bang Dewa nih kan sering banyak begal nih segala macam nih di sini nih kan, di Karet apa segala jalan kayak gitu. Pandangan Bang Dewa sama tuh begal gimana nih? Dia kan emang jadi gini loh. Dia jadi satu sekolah, beda sekolahan, saling ngumpul, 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 ngumpul. Minum, minum, mabok, nyari Ada niat. sensasi. Oh. Nyari sensasi. Cari nama dah. Nyari Caranya. sensasi. Sensasinya yang negatif dah tuh ya. Iya, tak mau ngunjukin diri. Punya dia habis berguru, turun gunung ibaratnya. Iya, benar. Mau ngetes badannya. Ngetes badannya. Hah? Iya, benar. Iya dong. Iya, dia ngerasa hebat, ngetes badannya. Berarti dia turun ke jalan dah tuh. Nah, Cuman turun ke jalan. yang kita kasihan nih, Bang Dewa, kalau begal itu kan ada orang yang nggak dikenal atau bapak-bapak, ibu-ibu Dia kan asal bacok ngerugiin aja, lah. ngerugiin masyarakat Nah, sebenarnya. sekarang kita pukul rata aja ya. Yang namanya apes kita nggak ada yang tahu. Iya. Iya sih benar. Bener kan? Bener, Nggak ada yang apes kita nggak ada yang tahu. Emang kalau ada ibu-ibu emang dibantai, mending punya otak kan. Sebelum dia masuk begitu kan dia udah Padahal manfaat jadi begal pun kagak ada ya sebenarnya. nggak ada. Cuman kalau mau Ini baru-baru ini. Berarti dia nyalinya emang rame-rame. rame-rame. Payah bener nyalinya dia rame-rame bener kayak ibu-ibu arisan. Iya. Mau ngocok kumpul. Iya kan, Bang Dewa, bener kan? Kalau kata bokap gue, untuk kucing burik. Kagak, udah buduk beleknya gede-gede. Tuh kucing burik tuh, begal modelnya begitu. Berarti begal tuh nggak ada manfaatnya ya, Bang Dewa ya? Nggak beda sama zaman dulu ya. Beda jauh. Kalau dulu kan emang bener-bener ya Ribut aja face to face ya, face Bang to Dewa face ya. bisa ya. Asli. Itu Itu bener-bener face to face ya. tangan ya, tonjok Kalau ente tahu yang namanya film Rakuti, Arya Kamandanu begitu ributnya, nggak ada batu langsung gerebek begitu. Oh, jadi der. Ah, nggak ada yang main potong-potongan ya udah lu sama gue Pedang lawan paku pedang. begitu. Tangan lawan tangan tuh model dulu. Cuman kalau kita kalah nih ada teman kita sebelah yang bisa bantuin gitu. ya. Dorong, dorong. Paling begitu Kalau dah. kalah masa ya. Kalau yang sekarang kan modelannya cuma dibongkokin begini-gini doang nih, Bang Dewa. Ya, biasa dia lagi nari kalau nggak lagi goreng. Nggak jelas ya kan. Dia mau main petasan tuh, tapi petasan banting yang ada api-apinya. Itu udah bukan zamannya dah ya yang begitu ya. Mendingan ribut, tawuran, langsung ketemu tangan kosong, tonjok-tonjokan. Tonjok-tonjokan. Jelas jadinya. Itu lebih fair ya, Bang Dewa ya. Lebih fair juga emang begitu. Bang Dew, yang bikin seru nih Bang Dewa, kalau boleh nostalgia zamannya dulu kan Bang Dewa kan sering bener-bener tawuran, ah parah dah pokoknya dah, nggak bisa diceritain dah teman main channel. Emang nih Bang Dewa dulunya apa aja diantem sama dia. Iya, ya kan? Nggak mikir. Walaupun beda sekolah nih hantem. Nggak pokoknya. mikir. Nggak mikir pokoknya, nggak mau mati mau hidup pokoknya bodo Nggak amat. mikir, nggak Ya mikir. kan? Yang penting dia musuh aja, dia Yang musuh penting dia aja. bikin yang nggak bisa dilupain dalam pengalaman Bang Dewa nih zaman dulu apa? Jadi gini. Ini serius nih. Iya. Iya. Dari Ya, tadi emang emang dari tadi apa? Kalau gua nggak serius gua nggak usah bangun dong. Udah nempel nih nongkrongnya di kuburan. Dari tadi nggak serius kan? Gila ya. Ini Bang, teman main channel nih Gang Buaya. Enggak ada gila dua-duanya. Masnya hostnya gila. Masa gua bohong? Masa bangun gua ntar di kuburan. Iya, teman main channel ini jadi ya, Gang Buaya nih emang dulu nongkrongnya di kuburan ya, Bang Dewa. ya? Iyalah. Nggak ada yang ini beneran. Heeh. Jadi yang nggak bisa dilupain dari zaman dulu apa itu, Bang Dewa? Yang dari zaman dulu nih. Gue tinggal baru pindah ke Depok. Ke Depok. Bang Dewa, Itu orang udah kenal tuh ya. WA. Oh, WA. Bukan, apa namanya? BBM. BBM. Oh, masih Bang zaman Dewa. Heeh. Apaan? Mau tawuran nih sama kampung sebelah. Tahu dah ente dah kampung sebelah Iya, situ. iya, tahu. Ah. Nggak usah disebut ya, yang penting kita Iya. udah tahu. Iya. Gue udah pikir nih sama bokap. Jangan lu ke Tanah Abang, ke Gang Buaya. Udah jelek aja kata nyokap. Jangan lu ke Gang Buaya. Itu kata nyokap tuh. ya? Iya, itu masih siang. Oh, masih siang. Bet udah pukul 3 nih. Pukul 3 temen Pukul main. 3 sore kan 3 gua kata sore. Iwan Fals dah tuh ya kan. Bener-bener waktu Pukul 3 nih. Nggak diizinin lagi ya kan. Iya. Dompet ngablak nih. Ya enggak ah? Emang anak kesayangan bontot Iya. ya kan. Iya, bener. Ambil dah 3 lembar biruan. Biruan. Ah, Bang Dewa. Bang Dewa tuh. Kerok. Naik kereta cuman 1.500. Iya. Gue nyampe Tebet, gue naik 44. Iya. Sampai Gang Buaya. Dar, iya dong. Buka puasa dah di rumah gue yang nih. Oh tuh masih puasanya itu Masih ya? puasa. Berarti bulan Tas, Ramadan. Nih, makan lah. nih patut dicontoh nih. Bangor puasa jalan terus nih. Tuh teman main channel. Aneh seneng nih begini nih. Iya, seneng aneh juga. Makan dah nih ceritanya. Iya, Bang Dewa. Cos. Bang Dewa, apaan? Pasper ulang tahun. Pasper pasukan Pasper? perang. Oh, Pasukan Jabun, perang. Jabun zaman gue, Jabun. Jati Bundar. Iya. Pasukan perang Ultah mau nih. ribut nih. Oh iya. Sama apaan? Colis. Kecil. Kecil. Iya. Ya udah, ayo. Turun dah tuh ya. Ikut ya. Belum. Di kebun kacang dulu. Oh iya. Nongkrong. Iya, ngegelar lah. Yang enak-enak. Yang Ah iya, aneh Namanya banget. tidak anak nama muda. pendatang, Iya, benar. jamu. Jadi jamu, Bikin yang benar. enak-enak. Iya, Dar, jam 11. Malam ya. Iya. Tank dah tuh ya. Tank dipacu lah. Iya. Ya kan? Setelah sholat terawih lah istilahnya. Adu adrenalin ternyata. Adu Boleh lah. Iya gak? Ngecek. Iya. Jebol, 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 jebol. Udahlah, ya kan? Pas di situ ada abang-abangan kita. Aha. Ada tahu dah abang-abangan kita di situ. Yang disegenin juga di sini, Ah, iya. anak bonjer. Iya, tahu. Oh tahu. iya. Iya. Mundur dah. Heeh. Wah lu mundur kenapa wah lu mundur kenapa wah? Abang-abangan gue. Abang-abangan, ketemu abang-abangan. Jadi gitu teman main channel Bang Dewa nih. Berantem, ketemu anak kampung, satu kampung, minggir. salah Minggir, satu. abang-abangan nggak mau Nih, saling menyelakai. Nih menghormati. nih. Menghormati, Abang-abangan. menghargai. Iya. Kenapa wah? Udah deh gue balik dah. Ada abang-abangan gue. Gue balik nih. Gue balik, gue tidur. Puasa gue mabuk. Iya salah. Iya, malam Terus Bang nih. Dewa. Terus subuh nih, dong. Nah, apaan, Dut? Subuh, Adan, Oh, adan, ajan. adan, Kirain adan. tadi. Ah, Gua ente minum. Pikir pakai Walkman begini. Gue minum nih, tet. Abis gue minum, gue sholat subuh. Idi. Oh, tuh. Sholat Oh, tuh, jalan tuh, terus temen main sholat channel tuh. tuh. Gue sholat subuh nih kenyataannya, bang. Ada yang bilang, lu udah aneh bang. Kenapa? Gue aneh. Enggak bang, lu biasanya amin nih paling gede. Amin lu paling gede bang. Orang pada tahu dah kalau Biar amin lu tuh dengerin. lo sholat Ada pasti dewa aminnya yang paling gede. sholat gitu. Ada dewa yang sholat tuh kalau aminnya gede. Udahlah kelar. Habis nih, kita ribut sama tetangga sebelah. Capek gue ribut mulu. Udah deh, kita main petasan. Gue main petasan. Gue main petasan asik-asik. Ada kendaraan dari Tasik. Kendaraan dari Tasik. Jam 5 subuh. Jam 5 subuh. Itu mobil kencengnya minta ampun, kosong. Tahu kan pasar Tasik? Iya, Kalau tahu. gitu. Kenceng tuh L300. Gubrak dari Gang Buaya 2 sampai Gang Buaya 1. Pala gue masuk. Dung. Kemana? Itu ke Itu kang dihantem, supirnya. dihantem, dihantem, dihantem mobil. Iya, dihantem. Ih, Ini udah ada taksi nih. Orang hidup, orang hidup. Orang hidup, teman main channel. Dari gang 1, gang 2, berapa meter tuh? Gila Hidup lu, Boy. Ini pertama taksi nih. Iya. Berani gak nih taksi nih? Gue gituin nih. Berani gak taksi? Melos dia. Ah, minggir dah tuh Oh. taksi ya. Kenceng nih L300 set, sempat ngerem. Ik. Gue nggak bisa ngindar, kayak udah diikat kaki gue, ya kan? Nggak bisa lari deh. Kalau alam dah, ya kan? Iya. Kayak ada yang ngikat begitu, gue dikasih pelajaran mungkin kan. Iya. Judul. Terus sadar tuh, sadar gak tuh? Sadar gue. Enggak, pas jatuh itu sadar gak? Gue Bang? bangun. Bangun, Bang Dewa, gila. Keren, keren, keren. Dan Tapi gue bangun, gue jatuh lagi. Geder. Hidung gue berdarah, kuping gue berdarah. Abang gue keluar, bawa ke AL. Udah pada nangis-nangis semua. Gue cuman bilang apaan? Lo kenapa pada nangis? Tapi dia sempet nyomot, sempet ngomong gitu sama Iya, lo kenapa pada sama nangis? keluarga. Iya. Lo kenapa pada nangis? Gue dibawa lah ke ruang ICU. Iya. Set, gue dibawa ke ruang ICU. Disuntik gue sampai 11 kali. Jadi, Kebal, kebal. nih orang kok gak tidur-tidur nih ke dokter. Yang disuntik guling. Kok nih orang gak tidur-tidur, ya kan? Gue gak tidur, emang gak bisa tidur. Wah, kaki gue kok pengok nih. Kaki gue pengok. Wah, Kaki segala pengok. patah nih gue bilang nih. Wah, lucu nih. Udah gue rebahan, gue dimasukin inkubator. Set. Kagak dikerjain sama sekali. Bokap datang. Dulu kan pakai akses. Iya. Oh, Kata bokap, gue bayar cash. Kata bokap tuh. Kerjain semuanya. Itu demi anak dah tuh ya. Kerjain Dia semua. main sama orang Betawi. Iya. Tuan Tane. Bayar cash, Boy. Bayar cash. Lo tahu dah rumah sakit yang mahal. Iya, Betawi punya Emang gaya. semuanya rumah sakit mahal, Bang Dewa. Kagak. Ada yang murah. Angkatan Laut udah tuh Minto Harjo. Nangis lo denger harganya. Hah? Iya, bener. Harga motor. Hah? Harga motor tahun 2000-an. Tahun 2000 berapa tuh? Gila, gede banget dong, Bang Dewa. Masuk inkubator, gue dikeluarin inkubator, gue kencingin. Tuh lu tabung gede, gue kencingin seret, koslet. Orang gila bener. Gila kayak orang kencing sembarangan. Baru enggak, di situ baru gue tidur. Abis kencing Gue tidur. tidur. Bang, lu gila ya ngigoknya ngigok pakong. Gue masang pakong pernah kagak? Gila gue bilang lu. Lu teriak-teriak, golok mana, golok mana, golok mana. CR mana, CR mana, CR mana. Wah, kenapa gue jadi ngigoknya? Nih. Iya. Koma lah gue sebulan di situ. Oh, dari situ baru koma. Koma. Kata bokap gue, udah bawa ke Sukabumi. Ngapain tuh? Urut kaki lo. Oh, kalian tinggal di gunung. Pinggang lo urut. Gunung sama si Amang, lu mau tinggal. Tahu nggak si Abang siapa? Si Amang. Wow. Gila. Berarti habis dari rumah habis dari Tadi dulu tawa mulu nih Bang Robek ya. Iya. Si Amang kan ya. Ngomong si Amangnya ke dia lah ya. Tawa mulu kayak kebo-keboan. Kepang lo, kepang. Ah, kepang. Ini Pepi zaman kecil kurusnya. Pepi, Pepi lagi diet. Pepi diet. Berarti habis dari rumah sakit dibawa ke Sukabumi. Iya, Itu urut. berapa lama tuh di Sukabumi? Seminggu. Seminggu. Seminggu di Sukabumi. Lagi diurut kayak kita makan daging ayam tuh yang muda krecek-krecek. Pak Aji lagi yang ngurut. Gue lagi diurut begitu, gue masih pakai celana SMP. Gue lagi diurut, gue katain ngentot, anjing kontol sakit nih, anjing kontol sakit nih. Dia kagak tahu gue SMP. Oh. Karena gue kan gede, Iya. Iya, bongsor. Bongsor badannya dia. Balik lagi gue ke situ. Pak Haji maaf ya Pak Haji ya, udah bisa main bola dah ente. Baru 2 hari ketemu, Serius, Bang Dew? ente main bola. Entah kalau patah lagi, udah tanggung jawab aneh. Kata Pak Haji tuh. Iya, aneh pulang, aneh buka dong pen aneh. Bukan pen apa ya, gip aneh. Iya, Gip. Ini kaki kok kecil sebelah, gue bilang ya kan. Kecil Kayak film sebelah. kartun. Tahu dah tahunan aneh pakai tongkat. Bener, pakai tongkat aneh. Aduh. Go. Tapi Bang Dewa itu nama Dewa sampai semua keluarga manggil Dewa apa ya? Ah, sampai keponakan semua pada manggilnya Dewa. Ah. Berarti Keren juga dari keluarga. keren. Jadi teman main Reja channel nggak nih ya. laku, Reja. Reja nggak laku namanya. Berarti sempat ganti nasi kuning nggak tuh, Bang Dewa? Bubur merah Bubur merah. putih sih. Kalau Betawi punya, ya kan? Bagi rokok boleh, Bang Dewa. Iya. Bang Dewa orangnya baik, teman main Kita channel. bandel boleh. Heeh. Galak boleh sama orang tua. Galak boleh, tapi sama orang tua matur nuhun. Oh. Disuruh beli minyak, kita beli minyak. Zaman minyak ya. Iya, minyak tanah. Jalan beli minyak, kita bunyiin dah, dung, dung. Pernah dong lo ngalamin? Hah? Pernah dong. Bunyi, dung, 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 dung. Kalau zaman sekarang galon nih, sekarang galon. Dung, dung, dung. Kita begitu dah. Ih. Apa tuh tukang minyak tuh ya? Tak, ngumpul lah nih anak-anak nih. Wah, abis tawuran ngumpul di rumah. Di rumah Bang Dewa. Iya, suruh beli minyak. Kita nyuruh orang kagak enak. Nggak enak. Jalan sendiri. Disuruh lagi. Iya, nggak boleh, Nggak boleh. begitu. Jalan sendiri. Itu- Ngomong-ngomong pas kejadian ente dihantam mobil, sohib pada kumpul semua di rumah dong. Tuh, banyak. Nanya Banyak, keadaan gimana. Almarhum abang gue nangis, semua pada nangis. Sangkain gue udah lewat, orang yang pasti tabrak di situ, lo kan tahu sendiri. Ente berapa situ keluarga apa. sih? Nah, Berapa bersaudara gitu? nah, aneh punya 6. 6 Enam saudara. saudara. Enam. Bang Dewa anak. 3 laki, 3 perempuan. Bang Dewa sendiri anak nomor berapa? Buncit. Bontot kesayangan. Nah. Si Bontot. Minta apa aja dikasih dah. Si Bontot jarang pulang. Emang anak terakhir pasti bangor. Ya, Iya kan? apa-apa. Udel-udelnya pasti satu tuh teman main tuh. Enggak apa-apa. Kalau kayak begitu enggak apa-apa. Bokap ngajarin. Ya laki wajar sih ya, Ah, bandel. Bangor ya. boleh, Bangor bego boleh. jangan ya. Takut pulang ambil pisau tusuk. Iya. Begitu. Oh, Iya benar. Emang Pulang zaman lagi. dulu gitu. Kalau lo masuk penjara, gue tebus. Tuh. Ah, kasus 8, Pembunuhan. pembunuhan, ditebus. Iya. Kasus 8, cabul. Au. Mau ngapain begitu modelnya? Nggak ada modelnya begitu Betawi, nyabul-nyabul. Nggak ada dah. Makanya di pinggiran. Bini nelpon. Bini nelpon dimatiin Biasa, teman main. pengen dikasih sayang. Oh iya benar. Meriang ya, merindukan Udah kasih jatahnya, sayang. udah jatahnya. Udah jatah. Jadi teman main channel nih, kalau lo mau ngobrol lagi sama Bang Dewa bisa langsung ketemu di mana, Bang Dewa? Ya, kita tim. Di mana aja sih Nah. ada sih bener teman main channel. Dia nggak cuma di karet dia taksi modelnya namanya. nggak nelfon model endus. Endus. Bang Dewa di mana? Gitu model endus deh, tahu. Ini modelnya kayak ini teringgiling. Nggak bisa ngomong endus saya teringgiling. Tahu kan ya? Makan semutnya aja ngendus. Gitu kan masuknya kan. Kalau terenggiling gini. Bener. Bener. Jadi Asli. pengalaman paling seru tuh ya itu tuh ya, yang pas ditabrak mobil dah tuh ya, sampai dibawa ke Sukabumi segala macem kan. Koma sampai 1 bulan, terus di Sukabumi sampai Itu aneh udah kayak dibawa sama orang lain. Udah nggak sadar. Udah ngeliat putih-putih sini sini sini. Aneh nggak mau. Oh. Dipanggil sama orang yang kenal yang tapi Itu udah nggak ada. Selama ente Selama nggak koma. sadar Sebulan, iya. Selama koma itu, Itu Bang udah Dewa ada yang- ngalamin ada yang manggil gitu ya. Manggil putih itu, gua nggak mau. Gua Tapi Cuman pas kenal. ente sadar, ente ngerasain tidur lama apa gimana, Bang? Kagak tidur sebentar. Pas bangun, aneh jatuh. Ter. Pas aneh lihat, oh kaki gue. Tinggal Iya, bilang, kan ente sempet koma tuh sebulan. Iya. Pas tiba-tiba bangun, perasaan ente Di rumah. Tidur lama apa gimana gitu ya? Enggak tidur. Wah, gue udah bangun. Tidur di rumah. Oh, bentaran ngerasain. Ah. Pas diri, kok jatuh, gubrak. Kenapa nih kan? Pas Iya. gue lihat kaki, ah, mencong. Mencong. Kaki mencong. Mencong. Sini antar, bentar. Ya kan? Aduh, hancur gue bilang nih. Masa depan gue. Sekolah lah gue pakai tongkat. Tet, selang sebulan. Itu yang tolol gimana jadinya itu, Bang Dewa? Tim tolol Tim gimana? tolol jadi gimana? Tim tolol cebur got. Udah aneh udah lindungin semuanya. Mungkin jadi temen main channel nih, kalau ada yang nonton nih kan, temennya Bang Dewa yang dulu sering ditolongin ya kan. Nih sekarang Bang Dewa ada yang mau disampaikan nggak sama temen yang zaman Ya, dulunya sama yang sering temen-temen Bang ente. Dewa? Iya. Tim tolol sama temen-temen brengosnya ente Iya. dah. Nah. Ya kan? Enggak. Gue Enggak. pengen jangan ada yang lupain gue aja di saat gue lagi sulit. Tuh, Nah, jadi lagi ingat zaman dulunya dah. Nah sekarang kan kalau kata bahasa gaul ya kan, lo gue kaya, lo bingung ya kan. Giliran gue lo miskin aja lo tanya posisi gue di mana. Oh, jangan Bener nggak? begitu Benar, teman benar. main. Jangan Ingetin nih begitu. teman Bang Dewa nih. Dulu kan sempet jalan bareng, susah bareng. Sekarang jangan dilupain dah, ya kan. Ini ada riset dari teman main channel nih, Bang Dewa. Katanya dulu Bang Dewa pernah jadi pura-pura jadi kayak anggota gitu, Bang Dewa. Ya ampun, lo nginget aja begitu. Aduh. Enggak kan, jadi teman main kan ada yang begitu juga riset nih, nanya-nanya. Ternyata. Bener gak tuh kira-kira? Bener banget. Udah. Gila. Malak-malakin dari ujung ke ujung tuh. Aduh. Gila gue bilang pusing dah. Itu ceritanya gimana nih? Udah jadi Gatot Kaca. Lo tau kan udah jadi Gatot Kaca? Urat kawat, tulang besi. Ah. Jadi gini, ini ulang tahun gue. Ulang tahun. Iya. Ada gue. Iya, Di suatu tempat. Heeh. Minum lu udah minum banyak minum. Terus, pas jam 12 gue udah nggak sadar. Lah gue selamat ulang tahun. Oh gitu, iya. Jamrut tuh. Iya. Gue pesen nih sama temen gue nih yang kecil nih. Boy, kabarin bokap gue. Ye. Soalnya nih, gue kalau nggak masuk rumah sakit, masuk penjara. Oh, itu udah disampaikan duluan. Udah. Udahlah. Tekan lagi gue. Dah. Bang, tagihan nih bang, 2,4. Model badannya kayak Indro semua. Lo tau kan Indro, badannya security-nya Indro semua. Warkop DKI itu Iya. gitu. Bang, gue punya handphone. Tapi handphonenya temen gue habis kecebur tuh. Heeh. Temen gue mabok, kecebur, kolam ikan. Gue ambil. Nih, jaminannya. Bang, nggak bisa gitu nih, handphone murah. Bang, jangan nyari gara-gara bang. Gue bilang cuman begitu doang. Kita orang sakit bang. Abang orang sakit bukan? Hah? Begitu doang. Aneh manggil ke sini pasukan langsung banyak bang. Heeh, terus? Abang di sini pendatang. Aneh tahu abang orang Surabaya, iya kan? Aneh orang deket bang sini bang. Aneh panggil kontak dateng yang rame-rame bang. Oh ya udah. Pasti saya bayar. Emang aneh bayar. Heeh. Tapi ntar dulu. Pulanglah anak-anak. Udah ngaco. Gue anterin dulu dong semua teman-teman gue ke rumah gue. Lo pada tidur dah. Duit gue habis nih. Duit habis nih di kantor. Ah, mau kemana bang? Biasa ke karet. Zamannya Grab car lagi rame. Aneh mintain dari ujung sampai Sate Jono. Ente tahu Kuningan tuh Sate Jono. Iya, Pejompongan sono, Nah, Pejompongan. Sebelum Sate Jono ada Polsek 715. Ah, iya. Heeh. Hah? Iya. Aneh mintain tuh, udah rapi duit udah begini. Udah itu dia Iya. percaya itu ya. Udah begini, temen aneh salahnya ngaku disup. Tolol. Ngaku disup. Temen ente ngakunya disup. Iya. Parah dah, udah gue bilang parah dah. Gue bilang. Udah sampai Gang Buaya, tenang dong. Ngitung dong duit. Iya, banyak tuh Bang. Iya, datanglah mobil Espa sama Avanza 2. Heeh. Bis. Mau tawuran, Bob. Ajar gak? Ajar. Orang gua udah jadi Gatot Kaca. Kan gua udah bilang, gua udah jadi Gatot Kaca. Hah? Iya, urat kawat tulang besi. Dia nggak ngomong lagi, saya anggota, nggak ngomong awalnya. Oh, yang turun dari mobil itu. Ah, Ente main ladenin udah, aja. ladenin. Mau berdua lawan 10. Oh iya. Kalau film India menang-menang aja kan. Iya. Tapi kita kalah nih. Gerbak gerbuk, udah ada hancur. Yang penting lawan dulu ya. Yang penting lawan dulu ya. Itu Bang Dewa nggak tahu posisi kalau dia tuh anggota. Nggak tahu. Taunya orang biasa aja. Ah, pas dia ngeluarin kayak cut panjang begitu, temenannya disodok. Der matanya. Pakai Tahu apaan tuh? besi yang bisa panjang. Oh iya. Oh, Tahu kan? yang buat sulap-sulap Yang tuh model ada stick, tuh. model Model stick. stick. Iya. Panjang disodok. Dat. Tar dulu bang. Lo apa-apaan lo? Gue beri lagi. Dam. Gue ambil batu. Ada siapa ya? Pak RT sini yang matanya sedikit. Ada lo tahu. Oh iya, makanya sedikit ada. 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 Yang pakai kacamata Saya koya kenal. Model kolang kaling. Saya kenal. Pasti lo kenal. Iya, terus ya. Kacamata dia. Iya. Iya, terus. Kacamata kolang kaling tuh yang tebel gitu. Iya. Dia ngeliatin doang. Polisi bohongan. Iya. Suruh gebukin aneh dia sama tuh polisi. Gue cuman bilang sama polisi. Dia mana berani, Pak, gebukin saya. Dia udah ngaku polisi. Gue udah dipegang pakai gini. Gue ditempelin lagi di mobilnya Avanzanya. Panas. Beng, gue berontak lagi. Orang gue udah jadi Gatot Kaca, men. Ya kan? Dipegangin, gue lepas, gua Sayangnya antem belum lagi. Bisa terbang ya. Nah, di situ. Masuklah gue. Itu yang Bang Dewa sampein berarti kejadian tuh ya. Kejadian dah, udah. Temen gue udah ngelaporin ke bokap gue. Tapi alhamdulillah keluar itu ya. Sebenarnya sih UUD, men. Oh, UUD ya. Ujung-ujungnya Oh, Duit. Nah, Ya, iya, kalau udah benar. masuk ke situ ujung-ujungnya duit. Iya, benar, Bang Dewa. Benar-benar. Jadi kalau udah masuk ke ya udah. Iya, udah UUD. Itu jadi temannya Bang Dewa tuh yang lagi pada tidur semua pada bangun dong. Yang mana nih? Yang Yang suruh udah di tidur rumah, semua, yang udah pada di rumah. Kagak Dapet pada kabar tahu, kayak pada begini. baok semuanya. Oh iya, udah pada parah ya. Nah, orang parkir mobil aja diomelin, Bang Bebek. Bang Lu parkir mobil gimana sih lu? Tuh orang pada ngantri tuh, orang mau kerja. Gue bilang, aduh, mobilnya parkir mobil teman gue Budi. Biasa. Oh, parkir, orang mabok biasa Iya, dah parkir. bebas. Gang sendiri lagi, gang Iya. sendiri ya. Itu teman dari mana aja, Bang Dewa? Campur aduk. Campur. Kayak es campur ya. Ini dah es tompel. Yang di SD dong. Pakai roti. Susunya Pakai modal ban ketok hitam. doang, gini-gini tok gitu doang coklatnya biar kelihatan. Bener. Diketok. Iya, biar kelihatan. Kalau nggak diisiin air sama dia. Iya, modelnya kan gue udah bilang begitu. Bener. Jadi abis kejadian kayak gitu, Bang Dewa ada rasa kapok nggak tuh? Enggak. Enggak ya, tetap karena emang dulu masih zaman mudanya emosinya Ini masih Gang Buaya. This is God City, man. God City. God City. Ini kota Tuhan. Oh, kota Tuhan, Gang Buaya, men, benar. Gua dipanggilnya Lil G. Lil G. Apaan tuh Lil G? Ya nanti lo lihat, lo buka film tentang yang Brazil mafia, anak kecil yang bisa ngapa-ngapain. Oh, namanya Lil G. Lil G, iya Mafia benar. Brazil. Jadi teman main channelnya Bang Dewa nih dari kecilnya emang udah bangor. Nah. Karena dia mainnya sama yang Habis lebih pulang tua. setiap pulang bawa hadiah kata nyokap gue. Ntar bocor, korengan, apaan, apa bocor tiap hari. Tiap hari deh. Iya. Pokoknya pulang bawa hadiah ya. Bawa hadiah. Itu mata kenapa itu codet sini nih? Nah, di sini nih pecah, sini pecah semua. Biasalah anak seberang. Ya, Oh, masih zamannya tawuran tuh. ya. Nah, bapak-bapak biasa aneh masukin yang jadi dia pinter. Aneh kira dia cuma bawa balok. Tapi di baloknya itu ada paku-paku. Oh, jahat deh. Buh, sedap. Parah. Nempel, pok, prak, caret. Ya. AL langganan. Sampai bilang, kamu, Member. Kamu lagi, kamu lagi. Kamu lagi, Kamu lagi. Kamu lagi, kamu lagi. Angkatan laut, kamu lagi, kamu lagi. Udah dah. Bokap lagi di sini kebetulan. Bokap lagi ada di Gang Buaya. Datanglah ke AL. Anak saya di muka tuh, jahitan luar dalam. Pak, ini sesenti lagi udah pupilnya, dia bakal buta. Kan belum buta, gue bilang. Udah kerjain. Tutupin. Ini harus jadi jahit 2 kali. Jahit 4 kali nggak apa-apa. Enggak, Dek, ini harus dalamnya. Udah jahit. Jahit ya. Dibilang apaan? Mau jahitan murah apa mahal? Ya, di ngeremehin deh. Diobras aja sekalian diobras. Kalau kita wantek sekalian. Bokap bilang ya kan. Muka mahkota, bikin yang bagus. Oh, iya sadis. Iya dong. Cakep. Tapi tangan gue yang nyomplot-nyomplot tuh jahitan murah semua. Oh, di tangan ada tuh ya. Iya, putus, Teo, jahitan semua udah tuh, jahitan-jahitan semua, Iya, udah, nih bengkok, ya kan? Ini jari asli cuman ya, Bang Dewa. Asli, tapi Oh, iya. ngeplak-ngeplek. Kayak pempek. Orang dijulukin robot percuma. Namanya aja Bang Dewa ya kan. Maju terus aja dulu, ya kan? Maju aja terus. Pantang mundur. Tantang mundur Iya. gitu. Jadi Bang Dewa nih, apa nih Bang pesan buat anak zaman sekarang nih buat Bang Dewa nih kira-kira? Ada gak yang mau disampaikan buat anak-anak zaman sekarang? Pengennya sih yang kecil hormatin yang tua. Oh, jadi teman main channel kata Bang Dewa. Tapi bukannya terbalik. Kalau yang tua mau dihormatin sama yang muda, jadi yang tua kudu hormatin yang muda dulu. Yes. Salah. Iya. Salah. Ya, ini berantem nih urusan nih teman main. Dalam nih. kalau urusannya pergaulan. Berantem nih. Udah nih. Gue males Bukan nih. itu terbalik, Bang Dewa. Nih jiwa lapangan nih. Oh, ya, Jiwa anak lapangan. Anak Bola apa lapangan. Tenis meja? Nah. Enggak, di wasit. Wasit. Dek, Iya. Jiwa-jiwa lapangan, men. Iya. Yang tua dihormatin maunya. Heeh. Yang muda harus hormatin yang muda. Iya. Yang muda harus karena hormatin. Muda hormatin karena yang penuh tua, ya. kreasi, men. Oh, iya, Iya, benar-benar. Karena akan Yang jadi muda generasi kudu ya. Hormatin yang lebih tua, gitu ya. Regenerasi. Ntar Bandel. bakal sebaliknya kok. Iya, udah Iya, pasti. Udah bakal sebaliknya hukum malam. Hukum malam. Hukum malam. Benar. Nah, kayak yang gua nih raja pembunuh gini, udah tua, apa rasanya? Lu? Iya, ditendang nyungsep. Nah, kan begitu, ada masanya generasi, benar generasi. Regenerasi sih. Iya. Jadi teman main gitu. Jadi pesannya Bang Dewa nih, yang muda hormatin yang lebih tua karena bakal ada generasinya lagi. Karena Yang gue takut cuman satu, men. Apa? Gue diri gue tuh paling takut satu. Apa tuh? Takut tua. Takut tua. Ya kan semua orang pasti bakal jadi tua. Nah, itu yang gue takut. Takut tua. Iya. Kalau tua kita bakalan lemot ya. Bikin Lemah, topeng ya. aja Bang Dewa. Jadi udah tua pakai topeng biar kelihatan muda. Muda ya aja kan? muda. Dari sekarang ente foto. Ntar kalau udah tua ente pakai topeng nggak kemana-mana. Tapi aneh nggak pernah berani naker-naker orang. Oh gitu, iya. Nah, Iya. nggak berani naker-naker Malah, orang. mendingan Biar orang ketahuan. yang tahu aneh. Nah, mendingan Oh, ketahuan iya, ngeladenin bener. dulu biar lo tahu nih. Iya benar. Enggak diminum Apa? Bang Dewa, minum dulu lah biar enak. Oh, ngopi dulu, Bang Enak. Dewa, ngopi. Oh, ini kopi Tarsan. Oh, kopi Tarsan. Teman. Teman. Tarsan. Teman Tarsan. Dingin kopinya. Iya. Cuman sambal doang yang musuh. Bener bener. Berarti hidup mendingan nikmatin aja ya Bang Dewa ya. Bu banget. Iya. Jadi pesan buat anak zaman sekarang Oh, lo yang muda Nah, harus hormatin, berkreasi. Berkreasi, hormatin yang tua. Berkreasi, hormatin yang lebih tua. Dan pemuda lelaki menjadi pondasi untuk di rumah. Itu dia. Bandel boleh, cuman sama orang tua Udah dah. nunduk dah. Ya. Manut manut. Iya, Bukan begitu, kita kalau diomelin juga bisa keluar air mata kalau sama dia. Benar. Sekuat-kuatnya cowok yang bilang nggak pernah nangis, tetap aja dia bakal keluar air mata kalau kecolok. Iya, benar. Coba coba ente ane colok mau nggak ente? Nggak usah dicolok. Itu mata. Sentil aja bolu nih lubang hidung tuh gitu. Nangis kalau nggak cabut bulu hidung dah, cetet. Nangis ente. Benar. Jadi teman main channel. Nih, Bang Dewa ada Instagram nggak? Sampai tahu ada yang pengen lebih kenal deket Bang Dewa kan? Ada. Sebutin aja Instagramnya ntar biar Dewa Stamin. Dewa Stamin. Stamin. Stamin itu apa tuh, Bang? Stamin itu Stamina. Bukan. Itu bahasa Arab-Arab Tenabang. Stamin itu udah deh, stamin deh lo. Oh, Udah deh lo, gampang deh ada gue. oh gitu. Oh, gitu. Iya. Iya. Jadi Dewa Stamin. Jadi orang nih bilangnya udah lo gampang ada gue gitu Nah, istilahnya. Stamin deh ente gitu. Iya, Stamin ente, ntar gue bayarin deh lo semua Oh, gitu. jadi bos. Jadi Bukan bos, Iya. ada yang ngebosin. Oh, ada yang ngebosin. Karena ada yang nge-backup. Oh, yang stamin, yang nolongin namanya dan stamin. yang nolongin orang Ya, tahu orang dah. tolol. Iya kan? Gitu. Orang tolol jangan disakitin, cuman dilindungin. Sampai tahu dia jadi sukses inget sama kita. Bener gak ya kan? Tapi dia nggak bakal sukses, men. Kenapa emang? Tolol. Iya juga. Iya juga sih. Ya. Gimana? Bener. Susah bener. Cuman kan udah ada rezeki masing-masing, Bang Dewa. Kita nggak ada yang tahu ke Ya depannya. rezeki masing-masing, kalau ditidur doang di rumah emang ditimpuk sama Tuhan. Nah, kan nggak perlu usaha. Nggak usah. Jalan pagi, sholat subuh nanti jalan pagi. Bismillah kaki kanan. Yo. Hah? Bismillah wala quwata illa billah. Jauhkan saya dari apaan tuh? Masalah bahaya apa, rezeki datang yang berkah tuh begitu bacaannya. Benar. Bandel boleh, cuman agama jangan lupa. Nah, pondasi, men. Pondasi. Agama jalan hidup ya. Ya kan, mau kemana aja yang penting tetap bismillah. Temen aneh banyak yang gila juga. Temen ente. Iyalah, jelas lah. Udah kelihatan dari tongkrongan juga kan, dari pengalaman Karena juga. setiap aneh nongkrong yang datang yang gila-gila. Yang tolol nggak ikut. Yang tolol kan udah masa SMP. Oh iya. Ini yang gila-gila, yang preman sini, preman situ, preman sini. Minum. Digangguin sama orang seberang. Gue bilang jangan sampai sini nih. Kalau gue sampai sini, gue ratain kampung lo. Sampai sini batunya. Gua ratain sampai kampung-kampungnya. Set. Yang ngomel-ngomel siapa ya? Abang-abangan kita juga, Bang Obet. Ya nggak enak dong. Hah? Nggak enak. Nggak enak. Iya Bang Obet, maaf deh. Bang Dewa paling jauh nongkrong di daerah mana, Bang Dewa? Kalau boleh tahu. Jauh. Iya. Priuk Cilincing. Priuk Cilincing. Oh, itu mah preman semua dong di situ. Terkenal ya, Bang Dewa. Zamannya Priuk. Sekarang gini, lo mau orang Makassar, lo mau orang Palembang, lo mau orang Dayak, lo mau orang apa? Itu gabung di situ Semua ya. tergantung nyali. Oh iya, benar. Nih gua orang Palembang ini nggak ngaruh. Yang penting nyali lu gede apa kagak. Iya. Hah? Bener, Bang Dewa. Bener gak? Benar-benar percuma lo mau bilang-bilang bawa-bawa suku lo juga kalau lo nggak ada nyalinya. Belum Nyalinya tentu face to face lo menang. Iya, gitu. Karena- Kau, lu mungkin panggil masa baru lo berani. Karena di atas langit masih ada langit. That's right, yo. Yours my baby. Yo. That's right. Dia kata Iya, gini bahasa begitu Inggrisnya emang jago model. juga nih. Enggak, emang begitu modelnya. Iya, emang begitu. Semua ada masanya. Ini kita udah tua, ntar ada timbul lagi yang lebih gila lagi. Ada. Regenerasi. Masanya. Ntar lagi gini. Tapi kita cuma bisa ngukur, oh berani lu begitu doang. Berani lu begitu doang, kalah sama zaman gue, gitu doang. Kalau yang ngeliat zaman sekarang nih anak mudanya, kalau yang bandel kayak Bang Dewa nih, di pandangan Bang Dewa gimana? Bandelnya sekarang. Iya. Banyakan main gituan. Bandelnya bandel gituan. Oh iya. Iya aneh paham Aneh, dia. tanda kutip tuh. Tanda kutip teman main. Iya, Lama benar-benar. gue ngomong bandelnya bandel gituan. Udah kayak gitu gituannya di kampung lagi kan. Maluku di Ambon, malu dah. Ibaratnya ya, kalau kita ngomong nih strawberry mangga apel. Apaan Oh, tuh? Sorry nggak level. Iya, Strawberry mangga apel. Sorry nggak level. Iyalah. Iya, Orang yang bener juga. begitu. Aduh, berarti strawberry mangga apel, sorry nggak level. Nah. Kalau mau bandel, bandel sekalian. Jangan nanggung-nanggung Udah jadi ya, bandel. gatel ngobrol. Bohlam taman nongol begini. Gila eh. Gila. Model yang begini nih. Cuman teman main channel kalau nongkrong sama Bang Dewa nih ketawa mulu, cepet awet muda. Makanya Bang Dewa bilang apaan? Takut tua. Bener gak kan? Mendingan hidup tuh ketawa banyakin, ya kan? Betul, Senyum juga ya kan? betul. Jangan pernah mau cari masalah duluan. Iya. Ya kan? Mendingan orang duluan deh yang cari masalah. Wah, mana orang Depok, orang mana kalau ke rumah, kalau ke Tanah Abang aneh jamu semua. Semuanya ya. Mau ormas mana aneh jamu Maksudnya semua. ente jamu, ente suruh Dagang jamu. gitu. Bukan, ibaratnya ya aneh sungguhin Oh, lah. sungguhin. Sungguhin. Wah, suruh dagang jamu. Dia nggak jarang nongkrong. Dia ustadz kuburan soalnya. Gua payung, Gua payung. Gua payung. Habis itu ngedoain. Adanya munggahan doang. Ya kalau temennya ada panggilannya, dia di belakang cuman amin, amin gitu doang. Kalau nggak dua rumput udah tinggal gitu. Jadi gitu aja teman main channel. Jadi kalau mau tahu cerita lengkapnya lagi, lo bisa ketemu dan ngobrol bareng sama teman, sama siapa ya, teman main channel kita nih, narasumber kita yang legend, yang panggilannya Dewa, emang serem kan. Atau ada teman Bang Dewa yang dulu nggak pernah ketemu Bang Dewa, bisa ke Gang Buaya, hubungin aja, ada IG-nya, kontak biar ngobrol lagi ya Bang Dewa ya. Wah, cerita gua masih banyak, men. Masih banyak. Iya. Mau diceritain lagi ya? Ya, banyak, men. Oh, nggak habis dong Nggak. 2 tahun. Oh, orang 2 tahun tadi nggak katanya habis. apaan? Cerita. Pada bangkit yang ada Oh, ada bangkit. kuburan. Bener-bener pada bangkit. Aneh bandel aneh nggak gede. Tuh. Ah, dari aneh kecil pala aneh bocor terus. Tuh. Oh, teman main. Iya kayak nek, tahu gak apaan? Ente piak dah, ente piak. Balon air yang diginin doang pecah. Dari kecil aneh udah bandel. Jadi teman main channel gitu aja ceritanya Bang Dewa. Jadi zaman dulunya dia emang dia kalau mau bandel, bandel sekalian Bang Dewa ya. Jangan Jujur. tanggung-tanggung. Jangan Cuman tetap sama yang tua tetap menghargai, hormati. Kalau lo suka tawuran, lo ketemu abang-abangan di jalur mendingan minggir dah. Minggir. Hormati nih. Aneh takut kalau satu gang. Oh, jangan Bukan suka takut menyelakai dalam satu artian gang. ciut, Iya. bukan. Bukan masalah takut, bukan Takut apa. keluar duitnya minta biaya perobatan. Oh, gitu. Kenal katanya kenal. Kenal soalnya ntar nyamper ke rumah lagi. Iya, biaya perobatan ujung-ujungnya. Bisa Jadi aja rantang gitu aja burik. Teman-teman channel. Jadi mohon maaf nih kalau jadi ada salah-salah kata dari kita bertiga, dari Bang Dewa, atau ada yang tersinggung, tolong dimaafin, atau ada kritik saran mau siapa yang gue temuin, mau gue ngobrol sama siapa, boleh di komentar tulis namanya siapa, terus tinggalnya di mana, ntar suatu saat pasti gue datangin dia. Dan nih buat Bang Dewa, makasih banyak Bang Dewa ya, udah datang ke sini juga nih. Maaf ganggunya nih kan. Ganggu waktu Tuh, ente. Ini apa nih bacanya nih? Ini. Celametan, met celametan, met. Kayak nyanyian, celametan. My channel yang tahu mungkin. Oh iya. Ya Mungkin kan? ada teman main channel, bukan my Satu channel. mili, Satu mili. Bo. Iya, Aqua. Buat Bobo cantik. Iya. Jadi gitu ya teman main channel. Ntar lo langsung ya kepoin aja Instagramnya ya, Bang Dewa ya. Apaan? Dewa Stakmin. Dewa Stakmin. Jadi lo sakit tetap lo ke stuck di Pak Min. Ya, gitu. Dokter Tamin. Dokter Tamin benar. Jadi gitu aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katanya ada kata kuncinya ente. Yang gimana-gimana gitu. Udah nggak ada dah. Udah nggak ada. Udah malam tuh ada yang nelpon mulu dari tadi kan. Bini. Ya elah bini. Oke.